On saura jamais. Le but c'est de one-up Ricardo, mais ça c'est rendu difficile, fait que c'est un meilleur défi qu'avant. Je peux pas one-up Ricardo parce que les matantes sont Les matantes sont pas trop down trop avec ça. powerful, man. Avec sa nourriture qui goûte rien. Bland ass food. Brick! C'est quoi ça? Allez, je peux prendre la petite plaque ici pour couper du cheese. Ouais. Un champ, ça coupe du cheese, ça, ce couteau-là? N'importe quoi, hein? Oh shit, ça coupe, ça? Sure. Ouais, si t'es pas chaud, je vais y aller, là. Je vais y aller. Wow, that's a situation. Responsibility. Il y a même pas de lâche. Ouais. J'ai même pas pesé sur. 15 secondes à chaque fois. Non, c'est bon, c'est bon. Yes, sir. C'est la belle. Il va nous one-up avec sa première fille. C'est pas sérieux cette histoire-là. Ça, c'est de la belle, ça. Ah, ça, c'est de la belle, ça. Cool. Ah, je pense que c'est good. Hey, boss. His first pizza! Hey! Hell yeah, brother! Vas-y, là. Beautiful! T'as-tu réussi à descendre un peu de température? Il est au minimum, je pense. Ouais, c'est ça que. Bon. Faut que j'arrête d'oublier de payer sur le. C'est quoi? J'avais oublié de payer sur le start. Ouais, encore? Des rookie mistakes parce que la bouffe elle slap, you know? Shit. We out. We out. Are you kidding me? $25 a pie. Shipping worldwide. Raw pizza, though. Ouais. Oh my god. Absolutely. Amazing. Are they part of Court 1 that we gave you, Mr. Thomas? Undefeated, undisputed. Booking information, I don't think. C'est ton feu. Oui. Ok, ouais, je vais demander. Excuse. Je fasse un petit. Please focus. Ouais, quand il y a trop de feu, ça focus pas. Ah, c'est moi qui mets.
c'est la plus mince qu'on a. Jusqu'à présent. Avant de venir aller, là. Et ça va être l'heure du... Ouais, c'est l'heure du filet. Easy. Big boy status. Donc, chaud, fermer le... Yep. I think she made good faith efforts, but I'll also indicate, I don't know how relevant that might be, not knowing all of your procedures, just getting involved in this matter, is that when I was outside this morning, outside the